Cä yɛ nek riɛ nɛy rɛ naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Min go̱o̱rä bä la̱t yɛn walɛ kɛ cäŋ kä 16 kä pay in wä rɛwdiɛn. Ruɔ̱n 2025. Kɔruni da̱ŋ wäärɛ wän walɛ. Cäŋ ëëdan ni cuɔn a ŋa̱c kɔn thok duëël nuɔɔrä. Ɛn ɣöö mëë ca lo̱k kä kɔn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan ëë nakɛ nuɔɔr kä a thimɛdiɛn. Nɛy rëë kɔn tëë ca wec kuany ɛ kɛn. Nɛy tëë ca Salva Kiir kuany ɛ kɛn ɛ la kuäär. Kɛn ka ŋa̱cä kɛn ɛn ɣöö cäŋ ëëdan wi̱i̱diɛn dee kɛn a wi̱c cäärä. Kä dee baam ni thok duëël nuɔɔrä diaal dee kɛ töl kä a thimɛdiɛn. Ɛ ɣän min bä la̱r yiëëckun kɛnɛ gaatkun tin ya ba̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy dee diaal ëë kɔn tëë ca yiëëckun bath. Bä yɛ jiök Paul Malong a wan ëëdan. Mëë cu walay cu mal Bar Gadhal ëë a kuany thi̱n ëë caapkɛ. Cuɛ päl kɛ ɣöö la dhimä bɛ yɛ bä nä kɛ ɣöö bikɛ te kä kuäär kɛnɛ Salva Kiir kɛ run ti 50. Ɛn walɛ cɛ wec Junub cɛ ba̱ny piny. Cɛ ciëëndɛ mëëdan ëë cɛ rial kä cɛ ba̱ny piny. Ɛn walɛ kä Nairobi thok ciëëndɛ tɔ̱ɔ̱c ni jiök thi̱n. Ni ɛn caap cɛ mal Bar Gadhal tëë kɔn tëë derɛ gaŋ. Ca kɛ lɔ nääth Salva Kiir. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö yiëëckun tëë kɔn tëë ca pär. Mä na̱kɛ baŋ ɛ nɛy rëë kɔn tëë guickɛ jɛ ɛn ɣöö mi ca nuɔɔr nä bikɛ tekɛ run ti kuɔ̱r kuäärä. Ɛ ɣän ɛ ben jiök ni a kɔl kuur ëëdan ni ci Kuoth ɛ kuany wi̱c. Ɛn ɣöö dee äm ni wec derɛ guic derɛ caap Junub diaal. Thuk duëlikiɛn tin 64 dee kɛ gaŋ kɛ ɣöö la dhim ci Kuoth ɛ ka̱m kuäär kɛ nhiam. Ɛ ɣän cäŋ ëëdan ɛ yiëë nhɔ ɛn ɣöö bɛ gaatkun bɛ kɛ gäk kä lueekni kä bɛ kɛ nä ɛn walɛ. Tɛ duëël yiëënä kä thi̱ji̱n. Ɛ ɣän ben jiök nɛy diaal tëë kɔn tëë ki̱t kä Lɔtukä, tëë ki̱t kä Bariani, tëë ki̱t kä Mandarɛ, tëë ki̱t kä Acioli, tëë ki̱t kä Dhandini, tëë ki̱t kä Ja̱a̱ŋ, tëë ki̱t kä Nuɔɔr Wëëw, kɛ ɣöö la dhim mi ya nuɔɔr nä bi gɔɔy gaankiɛn, gɔɔy tëëkädiɛn ba rialikä kɛ ɣöö la dhim. Bi ja̱ŋ thil ram bɛ nyɔk kɛ ma gɔɔkɛ kɛ ɣöö cärɛ mi yɛ ciɛ mani tëë kɔn tëë ya nä nuäär kɛ 1991. Ci Salva Kiir cɛ kɛ bɛ col wi̱c ëëdan ëë canɛ kuany ɛ kɔn kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mëë nyiecnɛ kɛ 1991. Ɛ kɔn yaŋ, ɛ kɔn nɛy ti thi̱n wei, ɛ kɔn nɛy ti a juɔc dɔɔr ɛ jalap. Mëë ca kɔn bɛ cieŋ ɛ jiäk ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ɛn jɛn ɛ nëëdan mëë cu kɔn nööŋ ɣöö cɔn ɛ rɔ̱dan bä nä kɔn caap wei kɛ ɣöö mëë go̱o̱rkɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ka̱n kueckɛ jɛ Junubin. Ɛn jɛn ɛ nëë ci kɔn bä kuɔɔth. Cuɔ̱n rɔ bi nä kɔn kärɔ̱ kɛ 1991. Lakin cäŋ ëë canɛ wec kuany. Cäŋ ëë canɛ nhɔk banɛ tekɛ dowla. Mi la dhim denɛ gaŋ kɔn diaal. Dee Bari a gɔaa thi̱n dee lɔcɛ tɛɛth mi Kuoth ɛ ŋa̱a̱ tëëkä. Lakin mëë ci ja̱ŋ ɛ bɛ la̱t ɛn ɣöö la dhim min bɛ kɔn la̱t tëëkädɛ kɛ kuäärɛ. Ɛn ɣöö la dhim bɛ gaat nuäärä bɛ kɛ nä. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö yiëëckun ɛn walɛ ca dhɔr mi cɔal i̱ Junub Thudan ca jak kä ɣöö gaatkɛ diaal cikɛ pëël. Ca jak kä ɣöö ci ciötdɛ pëël. Ɛ ɣän ɛ mäni gatdun ëëdan ëë cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn liɛw cuɛ jäl. Kä kärɛ ma la̱t ɛn ɣöö mëë näk gaat kä näk män kä a thimɛdiɛn. La dhim ma ka ëë lo̱ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci dowlɛ mi cɔal i̱ Junub Thudan cɛ bi gɔaa. Ɛ ɣän ɛ yiëëckun diaal tëë kɔn Tëë ya pär mi nyakä baŋ ɛn walɛ Riek Machar tëë duëël yieenä. Kɛ ɣöö kui̱cä jɛ ɛn ɣöö nëëdan ëë näk yɛ ɣä riɛkdɛ. Mëë cɛ guiy ni ɣöö mi ci ja̱a̱ŋ ci lɔ jiɛn tɛɛth. Ci Gat Kirbinɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci gua̱n ëëdan ëë näk Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Mëë thiaak lakɛ kɛ thok duëël nuäärä. Kɛ ɣöö mi te ɣɔw kɛ wut mi ca diɛth ro̱o̱l ja̱a̱ni. Mi ŋäc thuɔ̱k ɛ Kirbinɛ kuany nyin bol. Ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë kualɛ moc jɛ target ɛ wut mi ca lɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ëë cɛ lar ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ Bar Kadhal kɛnɛ nuääri ca dee tɛɛrä kɛ kɛ ko̱r. Ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë cu Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛ la̱t ɛn ɣöö kui̱ ɛŋɔa. Cuɔ yieen nhiam Salva Kiir. Kä cu Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cuɛ la̱t ɛn ɣöö wut mi ca lä Kirbinɛ kuany nyin bol. Cikɛ dee lät kɛɛl kɛnɛ Mengistu Haile Mariam kɛ ɣöö jɛn ɛn yɔ̱ŋ kɔŋä. Ɛ ɣän cäŋ ëëdan mi ŋäc ja̱a̱ŋ Bar Kadhal ɛ ɛn ɣöö nëë moc Kirbinɛ riɛk ëë duŋdiɛn dee ŋa̱cä riɛk ëë a wɛl ɛn jɛn ɛ nëë näk Kirbinɛ. Thikɛ a lakɛ kɛnɛ thok duëël nuäärä. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ yiëëckun ŋot kɛ cɔal kɛ yiëë tëë jiee tëë kɔn tëë naŋ kɛ kɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ cäŋ kä wäl bäkɛl kɛ 2013. Mëëdan ëë cu nuääri ti kuɔ̱r cuɔkɛ la̱th kɔ̱k kɛɛl. Ladhim ma ka mi cɛ lëdun ma ka ëë lo̱. A ja̱ŋ ɛ ŋäth ɛn ɣöö 1991 kui̱nä jɛn. Kä min bi tuɔɔk kä Junub Thudan. Ɛn walɛ canɛ rɔ bo̱ kɛ kɛ ma kɔli ŋutdɛ. Bi Kiir ɛ ŋäth ɛn ɣöö tëkdɛ kɛnɛ kuäärɛ kɛ gɔɔydɛ. Bɛ ŋäth ɛn ɣöö gaat nuäärä tëë kɔn tëë yɛ pär mä näk ɛ baŋ. Banɛ ba̱ny piny in Junub Thudan. Ɛn walɛ mä nakɛ wäthäräni ciëënikiɛn ti lɛr ɣä thuɔɔk. Ɛn ɣöö ladhim mä lat i̱ kac cäŋ bi nuth population Junub cäŋ bi ɛ nä. Yom al ayam bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni läti kɛ pek tëëkädu kɛ ɛn liɛw ɛ kac. Kööŋ kac thilɛ päm mi derɛ täth. Kac cɛ jabɛl i̱ mi tɔ̱ŋ ɛnan cɛ yɛ bi tiath bɛ ŋot tɛɛ thi̱n. Biɛ ŋäth ɛn ɣöö mi ci dueer pek tëëkädu kɛn liɛw. Ɛn ëë cu Kuoth wec cuɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cuɛ 21 sɛnɛ cuɛ kä bɛ jaak kä 21 yom. Nɛy ri a ta̱a̱ riɛk wec lo̱o̱kɛn. Ti a dowlɛ mi yal i̱ Junub Thudan lo̱o̱kɛn. Bi Kuoth bɛ mua̱a̱lkiɛn yiath piny. Ɛn jɛn wec waŋ nhiamdiɛn ɔ. Ɛn ɣöö wec ëëdan mëë denɛ la̱t dee gɔaa dee cä kɛ England. Ɛn walɛ ci mujrimin tëë kɔn ëë go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w ɛ kɛn thi̱n tëë ya ɛ pär nä baŋ. Ɛn walɛ cɛ cop kä ɣöö kɛn diaal yikɛ däk piny. Guɛy jɛ cäŋ mɛɛtkɛ rɔɔdiɛn ɛn ɣöö ba gaatkiɛn nööŋ kuäärä. Ŋotkɛ tekɛ kɛ riɛk mi la dhim bi raan bɛ thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ba täk kä Junub Thudan. Yom al ayam bi raan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee puɔ̱nydɛ lö cäk mëë a puɔ̱ny go̱o̱ny bi liɛw ca lö dhɔr ëëdan ëë kuɔ̱nykɛ lapdɛ thi̱n. La dhim a ŋa̱thkɛ kɛn ɛn ɣöö cäŋ ëëdan mëë ci Mahdi mëë cɛ gurdun mëë cɛ nä cäŋ ëë ci Burthanin. Mëë ca gua̱a̱th ëëdan ëë ca gatdiɛn kuɔny thi̱n mëë ca kui̱c mäni ɛn puɔ̱ny Mahdi cuɔp ɛ yuɔr yiäär ɛ kɛn. Ɛnɛn mi tɛkɛ ram mi ci ti̱i̱l kärɛ ciëëndɛ te nhial mi te ciëëndɛ piny. Bɛ ŋäth ɛn ɣöö Aprika thil ram päl aakdɛ. Ma walɛ mi ci tɛ̈ɛ̈dɛ bɛ la̱t ɛn ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ba dhil ɛn mɛ nyieenykɛ. Kä cäŋ ëëdan mëë duthkɛ nhiam nuäärä ɛ kɛn ɛ kɛ ba thaal. Ɛ ɣän ɛ nɛy rɛ naath bia ŋäth ɛn ɣöö cäŋ mi cä kɛ yom 16. Mëë cuɔ ba̱a̱m ni nuɔɔrä diaal töl. Cuɔ gaat nuɔɔrä diaal yuɔr wi̱cäärä ɛ SPLM. Ɣän ci Kuoth kɛ bi päläkä kɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn moc kɛ ciööt ti ŋuan. SPLM-IG, SPLM-IO, SPLM Kitgwang. Really SPLM kɛn diaal bikɛ pëël. Kɛ ɣöö ladhim ca wec ëëdan mëë di̱t ni ter kɔn kap nhial kɔn diaal. Ɛn ɣöö jɛ rɛ̈ɛ̈m tëë cänɛ la dɔɔr. Mëë thiek kɔn wec mëë guecnɛ ni ɣöö denɛ loc kuanyä kä Thudan mi ci wetdɛ mi yɛ pa̱a̱th. Denɛ ter kɔn kap nhial ɛn ɣöö ladhim banɛ rɔ päläkä kɛ ɣöö canɛ te wec. Bi gaat tin kɔn tin ca bä ŋa tekä ɛ wec Junub ba muthäkbäliɛn ɛ rialäkä. Kɛ ɣöö nɛy rɛɛ kɔn tëë tuɔ̱kä kɔn jɛ rɛ̈ɛ̈m. Kɛ jalamni tëë ca kɔn go̱o̱r mi canɛ tekɛ wec. Ladhim banɛ tëë canɛ la̱t kɛ tër jalap denɛ kɛ päl. Ɛ ɣän ɛmɔ kɛ thok duëël. Ja̱a̱ni mä kakä carä kɛn ba ŋäth ɛn ɣöö kuääriɛn kɛnɛ kuäär palatani. Mëë ci Nigeria kum kɛ 30 years kä ci bi nɛ kuany ɛn walɛ. Ɛn wurɛ la lueekɛ nä bun ɛ Malual jɛn ɛ piny muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ. Ɣän ɛ kuɛ yɛ Salva ca bi nyɔk kɛ mi lueek kɛ jɛ ɛ nyaadɛ. Nɛy rin kɔn in pa̱r kɛ na kac tet ɛ kɛn. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö ladhim. Kɛn kɛ Salva Kiir cikɛ dueer kɛ duer mi yaak bi päläkä ɛ Junubin kä yaak bi päläkä ɛ Kuoth ëëdan mëë ca wec kä Junub Thudan. Kuoth ëë cakɛ bɛ̈ɛ̈l. Ti jɛn bäkɛl wi̱i̱ ŋuan kä yiëë moc kɛ thuk gööli. Cɛ mi jirimin kä SPLM cä kɛ bi päläkä kɛ pek tëëkädiɛn. Yio̱w ni a kua̱raar yio̱w mɛ la yaam bi gaatkiɛn ba wäthkiɛn gul. Ɛn ɣöö kɛn tëë ca naŋ ɛ kɛn. Kɛ nyin nɛɛni tëë kɔn tëë i̱ luɔc nhiamdiɛn tëë ci li̱w kä Kurmuk tëë i̱ li̱w kä Kaya tëë ci li̱w kä Nathɛr. Tëë ci li̱w kä Juba. Kä nyin gaankiɛn ɛn ti ba bä kual ɛ kɛn bi Kuoth wec bɛ kä luɔc jɔw. Te ni̱i̱kiɛn kɛn mɛ jirimin ɛn walɛ kɛn ëë run bɛ ja̱l kɔɔriɛn. Ɛmäni cäŋ in ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö cikɛ dueer nhiam wec kä Junub Thudan. Nɛy ri naath. Bi Ga̱a̱c Kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ amä cäŋ kɛɛl wu cok rɔn.